Tanzania kuno Malawi News 24/7 yatupasana kanome yachitika zulu kumwe kuti Tamia cha ndikuti mina maki wamangidwa wamangidwa ndetupasana video yomwe yeye anatrosa kuti mpaka na Amangidwe kazanchani tuzose muona video momo for yeye anali kuti mina maki amanyoza bomba kazanchani kati ndivere limwa so wapanga subscribe like koma so share kuti mina maki kan ngazimeza samatipa. Welcome to the background. So ineyo nkani iyeje ineyo nakhala basi lero ndikuganiza kuti kodi anthu amene amayendetsa dzikoli anthu amene akuyendetsa zinthuzi wo makomo like sakhala basi kuganiza bwinobwino kuti kodi zinthu zomwe tipangazi ndi mavuto amene tili nawo mu dziko muno zofunika ndizi like saganiza kuganizira anthu mu dziko muno because there is no way zizinenza zoyilitsa manyazi magayiza amanyazi akuti amakra akufuna agule zipangizo za pa internet zofufuza anthu omwe akufalitsa nkhani zabodza. Zipangizozi ndi za $1.5 million yomwe ili 2.6 billion kwacha ku Malawi kuno. Nde tingopereka chitsanzo, let's say Bagiri Muluze alisadza kuti Bagiri Muluze ndi ndani kapena mwina pali page yake yoti munthu sadziwika kuti akupanga zinthu zindi ndani nde munthu uja kupanga post zinthu zoti ndi zabodza chimashini chija chikhozano kufufuza kuti munthu uja ali kuti chanchane nde zimashini zimenezi ndi za $1.5 million yomwe ili 2.6 billion wacha. Nde zinthu zinazi magayizi zinthu zinde nzamanyazi. Do you even know how many people are suffering kumayo kuno? Anthu achilosowa chithandizo chokuchipatala anthu kumasafala instead of kutenga 2.6 billion kupanga invest mu zinthu zodziwika bwinobwino kumayo kuno. You guys want to buy a machine yofufuza anthu kuti I don't know kuti adzimangidwa kaya kuti chani I don't know. This is so embarrassing. Ndiyeno as I said unazo kuti ari amakra akufuna agule nkhani yoti akufuna agule koma no news zakunja zikunena zokuti ari amakra zipangizozo ari agula kale. Let me show you the video. Malawi Communications Regulatory Authority (MACRA) has bought a $1.5 million tool to monitor fake news, misinformation. So which is which? Chifukwa kunyuzi kwinako kunjako akunena zoti MACRA has bought imesa ndikukuti chakulidwa kale chinthucho kumalawi kuno kwati MACRA akufuna agule and I'm just confused kuti which is which, agula kale kapena akufuna agule. This is so sad. This is zoyitsa manyazi. You see how people can be? You see how selfish rich people can be? Zoti kudzipatala malo pena amachita kusowa kuti patient uyagona kuti mabedi ndoti ataita. Instead of why don't we just look at those kind of things kuti kodi kumalawi kunoku zinthu zomwe zofunika zikonzedwe ndi zitizo. 2.6 billion, why that's a lot of money. So you guys want to buy a machine maiwala mavuto akuchita kwa malawi kuno. I know it's not okay kuti munthu azikhala alilikiliki pa social media kufalitsa zinthu zabodza. That's not okay. Koma no tiyendiganizeni ngati anthu magayizi 2.6 billion wacha kugula zipangizo maiwala mavuto ku Malawi kuno. You forget how people are suffering in Malawi. Hey, zamanyazi, like this is not okay. I don't know kuti magula kale zipangizo kasimona kule koma no news kuti magula kale nde zizinzopesa chisoni ndithu like zachisoni kwambiri and I just don't know what to say. So guys, you tell me, what do you think about this? Do you think it's a good idea kapena it's not a good idea? Ine ndapereka opinion yanga kunena zoti ndrama ye 2.6 billion wa ndrama yambiri yoti kumalawi kunoku ikoza kupangidwa invest mu zinthu zinthu zaphindu komanso kuthandiza so mudzipatala muja kuthandiza zinthu zambirimbiri ndithu. So tell me, what do you guys think about this? Do you think this is a good idea kapena ndi idea yopepera wambiri?
So I'll be waiting for your comments. Also, I'll be reading your comments. Thank you guys so much for watching this background. This is so embarrassing. Embarrassment. Oh. The Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, has bought a $1.5 million tool to monitor fake news, misinformation, and disinformation online. MACRA's purchase of the monitoring software has faced opposition in the Southern African nation of 21 million people. But the regulator says taxpayers were not directly charged for the purchase. On Tuesday, January 21st, MACRA's Director General Daoud Elvin Suleiman told journalists in Malawi's capital Yomwe that the tool, called Misinformation Trend Analysis Platform,